Lamsogo norok jotono no tinini o video o salainai chwng Manik Saha ni chalak fajil idea tei boni attitude tei Roman script ni kokrok tamni bagwi rina muchungya wng, aborok bo chwng salainai. Tiprasa dophano hwnkhe sak nangya wngbaio jotono. Roman script hajar hajar student ni most important demand. Sorkar khwnaibo khwnaya hai 100 bar protest khaikha, no response. Sak nangya Tiprasani demand rokno hwnkhe student ni future bai borok thwngna da nai tamo? Borokni bagwi hwnkhe joto angle twino student ni protest phano oborokno joto politics angle hai khe uansugo. Yango student ni future rok dark wngwi tongmale borok oborok uansukya. Sana thangkha hwnkhe Tiprasani demand bla a bagwi sak nangya. Who cares? Abo hai khe tabuk sorkar Manik Saha dam riya sak nangya wng tongo. Mainly buini dophani borok sak nangliya sorkaro tongnai. But nijeni dophani borok bo tong bwlai sorkaro. O je nijeni dophani borok hinjaknai sorkaro minister MLA tongnai. Siring wngjak, nugwibo nugyaswk, khwnaibo khwnayaswk. Pala paijak nijeni Roman script ni sai ani post rang si kotor kuk. Ani bwsarok joto English medium high school o pori tongo, college university o pori tongo. Nangya ang Roman script, ani post se kotor kuk. Haiya deba? Opposition tongnai Tiprasa dophano hamjago hwnwi sanairok tabuk le siring bwlasa borok bo student ni bagwi hwnkhe je chini Tiprasa rokni nangkukmani o demand san phuru khe Tiprasa dophano hamkrai mwthangnai hwnwi opposition rok je kok sasai tongmani aborok biyang thangbai khe tabuk khai kunu kok se saliya borok joto jumla mang se oro. Joto political party no election gana phuru simi pha phaiteri Tiprasa dophano hamkrai mwthang phainai norokni manthai sokthaino chwng rinai hwnwi sawi kwklang thangbaio. Jephuru vote pass wngwi pai thango, MLA minister wngwi thango, aphuru hwnkha khe pala paijak nono sak nangya borok. Jephuru kam nango, aphuru simi se phaio, kam nangbai kha hwnkhe khibi kwlang thango, haino hai tei waisa wngwi tongo. Chwngbo haino hai full swnamjagwi tongo borok bai. Bachao Roman script ni demand no twiwi nugwi mankha na Raj Bhavan bwskango student bai baksa protest khlai bubagra achugwi tongwio. A jaga boni logi kwbangma EM rok tongo, MLAs rok tongo, bo bai baksa khe achuk tongnai. Sana muchungma hwnkhe a jaga bubagra bo kok sama tongo, twi thaisa phano phai khar phaiya hinwi. O jaga o public ni representative tongo, sorkaro tongnai EM, CEM rok tongo, MLAs rok tongo. Governor bai malai Roman script ni bagwi, student ni future ni bagwi kok salainani thangmani eba memorandum rina thangmani. A jaga bo malainani naiya, sak nangya khlaijak kha eba sak nangya khlaikha. Bubagra o kokno twi bo tamo saka norok o video o khwnai naidi. Tripura का कस्टम, जब बांग्लादेश में बहुत प्रॉब्लम हुआ था तो हजार हजार लोग आए, हमने सबको खाने के लिए कुछ दिया, पानी के लिए कुछ दिया। आज हम लोग इलेक्टेड है, सब लोग राजभवन के सामने है, एक गिलास पानी भी हमको नहीं पूछा गया। इसका मतलब है कि अगर आपका इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को, आपका एमएलए को, आपका बुबागरा को बाहर वेट करना पड़ता है गेट का, अंदर नहीं जाने देते हैं, तो आप समझ लो कि आपके संग क्या होने वाला है। Student rok Roman script no twi protest khlai bujagwi tokjagwi leng tongma rok kunu naiya, kunu chubachu kwrwi. Don't believe nini borok sorkaro tongo. Tabuk le dophano hamkrai ni bagwi kok sawano hwnwi. Kunu phano saglak sring jottono, jottono rang post se kotor kuk. A bagwi mohai borok rokni bagwi chini dophani dignity, respect komorwi thango buini mwkhango. Manik Saha ni kok thanai salmari o Manik Saha bubagra no personal attack khlaimani obo to jotto lukurok bo saima bai khna bubagra ta ringdi hinwi samani. Bagwino je bubagra no chajaknai hamjaknai rok jotto no lama ongkharkha against Manik Saha protest khlaikha borok bubagra ta ringdi hinwi samani sentiment hurt wngwi chini Tiprasa dophani oro. Hinkhe a bagwi je Manik Saha boni image onek down thangkha public rokni thani o. Boni image clear khlaina bagwi tei ang rajano respect rw hwnwi lukurokno phunukna bagwi bo bubagra bai hor diporo Rajbari o thangwi malaikha, malai photo rok bujagwi mwnwijak khlai phunukkha. Point khe oboya Manik Saha ni o je planning bubagrano personal attack khlaina thangmani je bubagra ta ringdi hwnwi samani abo bubagrano lachimung phunukna naimani. Hinkhe obo indicate khlaio Tiprasa dophano no direct or indirectly bo lachimung phunukna naio. Manik Saha bo publicly meeting khlai bubagrano personal attack khlai mano hinkhe bo hor diporo bubagra bai Rajbari o thangwi de malai tong tamo oro kok saka obo chwng sana thangya. Bo publicly no sorry ma sanai tangkhe bo Tiprasa rok dophano lachimung phunukma bagwi. Abo o BJP Tripura under Manik Saha leadership party o onek no problem cholwi tongo. Sabo si sorkar da change wngno thanai bosorni kahai khe. Nai nai di Manik Saha bo emergency meeting Delhi o ringjagwi bo ma thangkha. Bubagra kwrwi khe chini dophano teibo tolao khiklai khamu. Tabuk je kisa phano dophano respect ma riwi ma tongma hinkhe bubagra tongwi tongma bagwi se o baksa Tiprasa leader rok eba rang post manna muchungjaknai rok hinkhe jotono chup. Bubagrano rajniti ni angle twi ta naisik di. Bo tamo samung khai tong eba tamo samung khaina nai tong dophani bagwi athru twi naisik di. Nini hamya uansukma bubagrani bagwi kwmawi thangnai. Ang o kok koinani muchungo joto Tiprasa dopha rokno chwng thansa se nango. Nini ani future kaham nukna muchung khe jotono thansa khe bubagrano chwng logi rwna nango. Hambai joto lukurok nai tongnai rokno.